nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani re u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 30 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, de a hpang, buga ndau lamang hte, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16, kaji 20 kaw na 23 hta na rai nga ai. Dai hte maren, nanhte mung ru tsang kyin dut hkrum nga myit dai. Rai timung, ngai nanhte hte bai hkrum na nngai rai nna, nanhte a myit masin kabu gara na ra ai. Nanhte a dai kabu gara ai hpe kadai e mung la kau ya na n rai. Dai nhtoi hta e nanhte ngai hpe hpa mungga n san ra na myit dai. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nanhte nye a marang e Wa kaw lama ma hpyi myit yang, shi nanhte hpe jaw na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Karai Kasang gaw nang hpe ningbaw shara kaw tawn da nna, awng dang shangun na nga, Chyum laika hta tsun da nga ai. Shing rai, nang gaw dai Karai Kasang a ga sadi hpe gara hku hkap la na kun? Kam na kun? N kam na nga nga na kun? Chyeju wunli ngu ai gaw, kamsham ai ni a matu sha re nga, tsun chye ma ai. Dai zawn sha, Karai Kasang a ga sadi hpe Abraham gaw kamsham nga ai. Shi gaw asak kaba jang she dinghku de ai majaw, kashu kasha n lu mai nga ai. Rai tim, ngai hpe Karai Kasang kasha jaw na re ngu ai hpe shi kam ai. Shi kamsham ai hte maren byin wa ai. Asak kaba tim, la kasha Isak hpe jaw ya sai. Dai hte maren sha, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang a ga sadi hpe kamsham na sha ra nga ai. Dai ni na Chyum laika daw langai gaw, dai lam yan ni hpe sharin ya ai rai nga ai. Bai, kabu gara shiga hta e gaw, mayak mahkak lam a kata gaw, mungkan a lam hta n hkan ai sha, gade mi yak hkak jam jau wa tim, Karai Kasang a jet ai kasha ni byin tai hkra, sak hkrung nga pra sa lu na matu, n-gun jaw da ya nga ai. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hte maren, yak hkak ai ten hta mung, Madu kaw kamsham ai myit ding yang nga sa lu hkra, shakut hkawm sa nga ga. Madu Yesu tsun ai gaw, nang kamsham ai hte maren, nang hpe hkye mawai la na teng sha re, nga nna Yesu tsun ndat da sai rai nga ai. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Wa Sara byin Leo 14 misa hkungga hta ngai lu ai hte, ngai hta nga ai atsam yawng hpe nang Wa kaw nawng ya nngai, nga nna tsun lai wa shiga. Wa Sara byin Leo 14 gaw, Roma na San Yawhan Lateran Nawku Htingnu kaba hta shawng ningnan lang na misa hkungga nawng ya ai hte shi a ginwang kata na dinghku nnan ngu na hpung masha ni hpe shakram ga tsun lai wa ai. Kaga masha ni a nsen hpe madat ra ai zawn, grau nna Karai Kasang a nsen hpe madat ra ai. Dai myit masa gaw, Wa Sara byin Leo 14 a lai wa sai laban shani e Roma mare na San Yawhan Lateran Nawku Htingnu e misa hkungga nawng jau ai ten hkaw tsun ai mungga madung lam rai nga ai. Roma mare na nawku htingnu hte n sa shi yang, Wa Sara byin gaw mare a mung shawa hte democracy up hkang masa a shara rai nga ai Roma mare na Capitoline bum kaw e jahkring mi sa ai shaloi mare salang ngu na Roberto Gualtieri kaw na shi hpe shakram hkalum lai wa ai. Wa Sara Byin gaw mare salang wa hte dai shara kaw nga ai asuya magam kun ni hpe kabu gara ai hte hkap tau hkalum la ai majaw, chyeju dum ga tsun let, shi gaw Roma mare kaw kabu gara shiga hte n-gun lu nga ai. Shinggyim nga pra masa hte htunghking masa manu dan ai lam ni a majaw, Roma mare gaw galoi mung laklai nga na hpe myit mada ra sharawng ai lam hpe tsun lai wa ai. San Yawhan Lateran nawku htingnu hta shi a mungga hkaw tsun hpang ai hta, gardine ni, sara daw ni, tsawra ai jau ni hte kamsham ai hpung masha ni hpe shakram ngut ai hpang, Roma gaw San Petru, San Pawlu hte n tang hti ai Hkristu a sakse share shagan ni a labau kaba hpe madu da lu nga ai hte, ndai Cathedral nawku htingnu a chyinghka ndaw na shakum e ka da ai Mater Omnium Ecclesiarum ngu ai ga si ni zawn, anhte mung laklai ai hku lit magam hpe gun hpai na matu tsun lai wa ai. Dai hpang Wa Sara Byin Leo 14 gaw, Wa Sara Byin Francis a ga hpe lakap nna, nawku hpung a kanu zawn re ai lam hte shi a madung arawn alai rai nga ai matsan dum myit sak jaw ai lam madat mara chye ai atsam hpe ayan tsun shapraw shalawm lai wa nga ai. Ndai atsam marai ni gaw, karum ya nga ai sha n-ga, myit mada lam ni hte ra kadawn ai lam ni hpe n tsun shapraw shi yang pyi, tau hkrau chye da lu na matu, karum ya ai nga nna tsun lai wa ai. Ndai atsam marai ni gaw, shara shagu hkan nga ai Karai Kasang a amyu masha ni a kata, ndai mare na anhte a nawku hpung kaba a dinghku kata, kamsham ai ni hpung woi jau ni a myit masin kata grau nna, ngai hkum nan a myit masin kata hta e tutnawng e matut nna rawt jat galu kaba wa na hpe myit mada nga nngai, nga nna tsun lai wa ai. Shani shagu hti sumru ai ni kaw na n-gun lagaw la nna, moi na Hkristan hpung masha ni gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hta n-gun ja ai, hpara shaje, nawku nga lai wa sai ni hpe gara hku yak hkak ai lam hte hkrum sha lai wa sai lam hpe sawk sagawn nna, Wa Sara Byin gaw ndai lam yawng hta ahkyak dik htum madat mara ai lam gaw Karai Kasang a nsen hpe madat mara ai lam rai nga ai. Ndai hku nna yawng mayawng byin tai wa lu ai ngu nna ahkyak shatai tsun lai wa ai. Dai hku nna, kahkying kumtin lam gaw grau nna nanhte a lahput hput di let, akyu hpyi ai hte tutnawng myit malai lu ai hku nna gaw gap lu ai lam hpe myit dum shangun lai wa ai. Dai myi ru myi tsang lam ni hta sha masha langai hte langai gaw, Abba, Wa e, nga nna jahtau nga ai Wenyi a nsen hpe tinang kata kaw hkam sha lu nna, dai lam a majaw kaga masha ni hpe hpunau ni zawn madat chye na ya lu na re, nga nna tsun lai wa ai. Kabu gara shiga gaw ndai shiga hpe grau nna ngang kang shangun ya ai. Prada dawdan ai lam hta langai hkrai n re sha ngu ai hpe Wa Sara Byin matut tsun lai wa ai. Chyoi pra Wenyi gaw anhte hpe madi shadaw ya ai, sharin achyin ya ai hte jahtum jahprang ya ai hku nna, hkan nang ai hte lam madun dan ai. Yesu tsun lai wa ai lam yawng hpe bai shadum ya ai. Wenyi gaw anhte a madi shadaw ya nna, sharin achyin ai hte shadum jahprang ai hku nna, hkan sa na lam hpe madun dan nga ai. Yesu tsun ai lam ni yawng hpe bai shadum shangun ya ai. Shawng nnan Wa Sara Byin sang lang dan ai hta, Wenyi gaw Karai Kasang a mungga hpe anhte a myit masin kata de sung ai hku nna tawk bang ya ai. Ndai gaw ga shaka dingsa hta tsun da ai zawn, nlung lungpa hta ka da ai tara n rai sai. Anhte a myit masin hta ka da ai tara mahtang rai nga ai. Ndai kumhpa gaw anhte hpe gawngwi ngwi hte rawt jat wa shangun ai. Anhte shada da Hkristu a shiga ni tai wa hkra karum ya ai. Shing rai, kabu gara shiga hpe grau hkrak hkra hkaw tsun lu magang, Wenyi a atsam gaw anhte a kata na myit masin hpe jasan jaseng na matu ahkang jaw lu magang, bai na anhte a ga hpe asan sha myit masin mahkra hte tsun lu magang, anhte a ra sharawng ai lam ni hpe dinghpring san seng shangun ai, anhte a akyang lailen ni hpe sharawng shara rai galai shai ya ai hpe hkap la yang, grau kaja ai hku nna hkaw tsun lu na re nga nna tsun lai wa ai. Ndai gaw kaga ga si langai mi mung lawm wa ai. Dai gaw sadi jaw ai lam rai nga ai. Sadi jaw shadum ai lam ngu ai gaw, anhte hkrum lai wa sai lam hte sharin la lu sai lam ni yawng hpe myit masin hte bai maram dinglik yu nna, de a lachyum hpe sung sung bai hkam sha chye lu ai hte, de a tsawm htap ai lam hpe manu shadan hkam sha lu na matu re nga nna tsun lai wa ai. Ya matut nna, buga ndau lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Manmaw Sara Ginwang Namlim Ma Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Mugawng Jau Aseng Namsheng mare, Law Masum kaw bai wa shanu nga let e, Ganbawm magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng hte RVA tengman shiga hpe aten jaw hkap madat nga, hpaji jaw nga ai ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bau sim kawp ga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte ya na zawn grai yak hkak nga ai ahkying ten ni hta e, lai mat wa sai March shata 11 ya aten nhtoi hta Palana 1 kaw na, Saint Francis Xavier Palana group jahkrai ma ni hte tingnang lu lawm ai made karum la ga ngu nna group hpe lu hpaw nhtan la lu ai hte, group kata hte kaga group ni hku nna ma ni hpe karum ya nga ai nu wa myit su kahpu kanau ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam shana dat lu ai hte, kanu kawa ni n chye n chyang ai majaw, majan a majaw, jahkrai ma ni grai law wa nga ai hpe mung, myit dum shaja ga ngu, tsun shadum gunjaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang, Woi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Htai mungdan hta byin mat wa ai nnang nawn a majaw, jahpawt shat nta kaw sha shat rau sha nna, bungli sa galaw ai yan madu jan gaw, ntsa htap de bungli ang nna, madu wa ngu na gaw, npu kaw bungli galaw ang ai. Nnang nawn wa ai shaloi, madu jan gaw ntsa htap de ang ai majaw, asak si sum mat ai. Dai majaw, shi madu wa tsun ai ga hpe ngai shiga madat ni hpang de bai gam garan dat lu ai gaw, anhte nang ngai yawng rawng nga ai aten hta, nta masha yawng hte mani sumsai rai, tsawra ai myit ni madun hkat nna, sak hkrung hkawm sa ga, ndai prat hta nang ngai anhte a asak gaw, minit sakan myi grip myi laman hta sha asak chye sum mat ai majaw, rau nga ai aten shada tsawra manu shadan hkat nna, shada da madat mara nna, sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut ga nga nna, shi a hkam sha lam hpe kalang mi bai tsun garan dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loije kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, lai wa sai Paska misa hkungga hpe angwi apyaw hte lu shang lawm lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Ngai hte rau sa shang lawm nga ai manaw manang ni yawng a ntsa e rai timung, ngwipyaw simsa ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, misa hkungga nawng ya sai wa jau ni, marai hkum ngau shagu hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Anhte Zaubung Jau Ginwang na jau tai nga ai wa jau Labang Naw Ja grau nna ngwipyaw hkam ja ai hte, shi a sasana magam bungli hpe kangka sadi dung ai hte, hpung masha ni hpe myit galu ai hte, chye woi tsinlum lu u ga, wa jau a ntsa, Madu Karai Kasang galoi mung shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi ana shingwi shapyaw da ai, Kyu Hpyi Nsen ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw na ga ai law. Dingsing Jau Aseng San Luka, lana sara ninghtawn, Hpalem mare hta shanu nga ai, Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu Karai a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta ja gumhpraw tam let, Htai mungdan kaw du taw nga ai, Tsabawk Labang Naw Mai yan matu up nga ai ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai nga u ga, ja gumhpraw tam ai lam shagu hta rai tim, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, asak kaba wa sai, dwi a ntsa e mung, asak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju Madu Karai Kasang jaw ya nga u ga ngu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng Zaubung mare kaw nna ya Loije kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ni du hkra, asak hkrung hkawm sa lu ai majaw mung, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn lu nngai. Matut nna shawng lam, sak hkrung hkawm sa na lam mahkra hta Madu hte rau sak hkrung hkawm sa lu u ga, galaw sa ai lam ni yawng Karai Wa shaman ya mi ga matu, kyu hpyi let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa Jau Aseng, Hkasan sara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen kyang lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaulaji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari magam gun nga ai dik hkam wa jau hte mama magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Mung masa a majaw hprawng koi yan hkawm taw nga ai mare kahtawng ni yawng hkra hta na, mungchying sha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Hpyen yen ai tsin-yam kaw na mung lawan bai lawt lu nna, Madu a dum nta buga de bai wa nga lu ai chyeju ni Karai Kasang jaw ya u ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shweli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai, nta buga Loi Je Awng Nan kaw shanu nga ai, aba, Maru Lai hte Ningtawng Hkawn Nu, yan wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ai, mang ai magam bungli ni yawng mung awng dang ai hte galaw gun hpai lu mu ga, myit dum shakran dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Ma Jau Aseng Hka San Sara Ninghtawng Hka San mare hta shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Bum Tsip Pa Hpyen Yen Kyeng 2 hta shanu nga ai Rita Hpaulaji Tawng gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju ni hpe Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte Namlim Pa mare hta jasan seng galaw taw nga ai ten, hpa mung n hkrum n hkra ai hte angwi apyaw hte galaw hkawm sa lu mu ga. Matut na mare rawt galu kaba wa lu ai hte, ngwipyaw ai mare buga bai byin tai wa lu u ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Kyu Hpyi Nsen ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hpe hkap madat nga ai nu a hpunau kaji kaba yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.